Primeiru-Ministru observa preparasaun altár Tasi-Tolu ba misa fúnebre Sua Santidade Papa Francisco. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sesta-feira lokraik ne'e observa preparasaun fatin altár Tasi-Tolu hodi realiza misa fúnebre no omenajen ikus ba Sua Santidade Papa Francisco. Tuir ajenda, serimónia fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nia isin sei realiza iha loron sábadu iha Bazílika Santa Maria Maior Roma, iha tuku 10 dadeer oras Itália, no tuku 6 lokraik oras Timor-Leste. Nune'e Konferénsia Episkopál Timorense no Governu organiza mós misa fúnebre iha altár Tasi-Tolu, fatin ne'ebé uluk Sua Santidade realiza ona misa solene iha nia vizita durante loron tolu iha Timor-Leste. Portavós Komisaun Organizadora ba selebrasaun misa fúnebre Papa Francisco, Padre Jovito do Rego hatete, misa fúnebre sei realiza iha tuku 6 lokraik, maibé komisaun sei organiza prosisaun lori ai-funan ho karreta ne'ebé Papa uza, hahú prosisaun husi Igreja Motael ba Lecidere, hafoin liu ba Palásiu Prezidensiál, hodi kontinua ba Prasa Tasi-Tolu. Iha loron sábadu, 26 fulan Abríl, tinan 2025, oras tuku 9 dadeer, sei hahú mobiliza ai-funan Papa móvel, katak karreta ne'ebé uluk Amu Papa sa'e, no retratu husi Sua Santidade Amu Papa nian husi Prasa Estátua Na'in Feto Lecidere ba Tasi-Tolu. Komboiu ho ninia rute husi Lecidere ba Motael, Nunsiatura Apostólika, sei para minutu ida rua iha ne'ebá, hodi fó omenajen iha Nunsiatura Apostólika Farol, kontinua husi Motael ba Palásiu Prezidensiál, Fatuhada, Comoro, no konklui iha Tasi-Tolu. Parte ne'e komunidade sira bele asiste iha estrada tuir rute ne'ebé mak iha, hahú husi Lecidere to'o iha Prasa Tasi-Tolu. Iha parte loraik, órgaun soberanu, eis-titulares, membru sira korpu diplomátiku, no reprezentante sira husi ajénsia internasionál, sei la iha konvite ofisiál no komisaun konjunta, governu no igreja, prefere atu utiliza veíkulu ho númeru matríkula ofisiál nian, hodi bele iha asesu ba área estasionamentu ne'ebé dezignadu ona iha Tasi-Tolu. Ba sarani sira ne'ebé ho veíkulu privadu, sei para hotu iha tasi-ibun nian, no mós Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, wainhira parte tasi-ibun Tasi-Tolu nian nakonu. Wainhira sarani sira husi parte oeste, transporte sei para iha Tibar, Pelican Paradise. Enkuantu ba mídia sira, komisaun prepara ona fatin ne'ebé dezignadu. Sira ne'ebé hakarak atu hala'o operasaun drone iha fatin misa Tasi-Tolu, tenke halo koordenasaun ho komisaun organizadora, atu nune'e bele rejistu. Sei la permite atu utiliza drone ne'ebé la iha autorizasaun. Tuir oráriu selebrasaun Santa Misa sei prezide husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, no partisipa husi relijiozu, relijioza, sarani sira Dioseze Dili, no mós konvidadu sira seluk. Ho nune'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hamutuk ho membru governu balun, igreja no seguransa halo servisu preparasaun hodi instala fatin sira iha altár. Fatin ba selebrasaun eukarístika istórika ida-ne'e nu'udar memória Papa Francisco nian, wainhira vizita apostólika mai iha fulan Setembru 2024. Benvinda Ximenes, João Carlos, GMN.